Tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuahnak kan pe chin ko hna seh. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min ka thangṭhat i pulpit lei committee zarhpini chun pumh ah caan a ka thiahtu kan pale nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi te kha van chim ka duh. Nihin upat peknak ni ah Zion Tipil Khrihfabu chungtel nan dihlak upatnak kan pek hna timi te kha van chim ka duh. Upatnak peknak hi an chim dih ṭheo cang lai tiah ka ruah i a dang tein kei cu topic te ka van thim i Jesuh Khrih thisen timi tu in caan ka hman lai. Tawi tein upat peknak te cu van langhter tak ka duhmi te pakhat um i Timo Timao ti an ti i Greek in. Cucu a tinco awk a simi tincoter kha a si. Upat peknak timi cu upat pek awk tlak a si, a tinco awk a simi tincoter kha a rak si. I Jesuh Khrih Jerusalem a luh lio ah khan lanote hrem lomi te a van i cit i Jerusalem a van lut i a van luh ah khan puan an phahpiak, hnah an phahpiak i Jesuh Khrih cu Jerusalem ah hlunghlau taktak in nuam taktak in a chan chungah a ton bal lomi donnak le tonnak kan ti lai lunglawmhnak le conglawmhnak kha a co timi kan hmuh. Asinain Jesuh Khrih kha an phahpiakmi thinghnah cun an phahpiakmi an puan sunglawi a lam lo. A lamtu cu lano te kha a rak si. Ka chim duhmi cu kan zei a si ti cun nihin ni ah upat pekmi nihin ni ah conglawmh a tongmi keimah bantukin nihin ni ah van sawmmi hi bantukin nan hmai a dirmi hi Jesuh Khrih i kan cung hin um lah si law Jesuh Khrih rian hin rak si lah si law hika hin zeihmanh hi kan tinco ding hi pakhat hmanh um lo. Cucaah cun hruaitu vialte a tingcotu vialte Jesuh Khrih nih citmi si si law conglawmhnak a tingcomi si si ti te hi van chim ta ka duh i phungthluk bia dal 20 le dal 2 cang linak ah kan hmuhmi cu zei a si ti cun Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor law rumnak upatnak nun saunak na hmuh lai e tiah a ti. Cucu upatnak sang bik a si timi te kha van chim ka duh i hika hin hruaitu si lomi vialte zong Bawipa a ṭihmi cu upatnak a comi kan si timi te kha van langhter ka duhmi a si. Cu vial cu ka chim khawh tawk upatnak peknak he pehtlai in siseh law kan relmi kan ca tu khan kan kal hna lai i Mah chung te ka luh hlan ah ka lung chung tein ka lung a ka doh pengmi nihin ni tiang ka ruah pengmi pakhat cu zei dah si ti cun kan ngakchiat lio ah hin Rovan ah khin ka u kan upa Biak Hnin timi nih hin camera pakhat te rak ngeih. Hmaan a kan thlak i hmanthlak i hmaan a kan thlak man kha local piak a rak si. Cucun idea pakhat a rak chuah ciammam i voikhat thlak ah nan hnih nan kal lai ti a ti. Cucu zei dah si ti cun hnaku kuai kan thlak hna lai ti. Ka rak duh tuk. Hnaku kuai van ngeih ding cu hmanthlak cu aw ka ti. Kha ka u rak ka thlak law kei cu siangngakchia ka si caah zarhteni voi hnih kan kal piak lai tiah ka ti. A ka thlak. A falim cu ka ṭawl i he cu kha bang i a ti peng i lo cu voi hnih ka kal cang na kukuai ka ngah hlei lo. A donghnak ahcun hmanthlak pahnih kha ka lak i ka riam ka riam i pahnih ka benh i na kukuai si ko cu ta tiah ka ihkhun ah ka benh. Nihin ni ah ka van lau ngaimi cu khi ka zoh i ahodah cawl peng hnga tiah mi phung chim lio ah ka ti i keimah ka rak si. Nihin ni ah na kukuai zong si ti lo tong kukuai le kukuai nga kukuai kan si cang i Bawipa a ṭha tinak te kha van chim ka duh. Kan ram hi a har. Kan ram nih buainak in kan khat. Hnahnawhnak in a khat i kan rocar. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭhat zia hi nifatin te rel awk kan ngei ko timi te hi van chim chih ka duhmi ti kha a rak si. IDP chikkhat te i aa dawrmi hna he kan umṭi tikah hin stress tam ngai te ka ngei. Ka thazaang ka chuah khawh lo caan tam ngai. Minung panga nih siapa tiah an lungretheihnak an chim khin cun ka tho kho ti lo. Mah ah khan hodah ka herh bik ti cun ka thaisung ka nupi kha si. Amah nih thazaang a ka pek i amah thawngin voi tampi hi ka tho ṭhan timi ti khi van chim ka duh i chungkhar atu lio hin cun a lengmi nakin chungkhar hi kan biapi tuk. Cucaah cun Zion tipil Khrihfabu i chungkhar hi nan biapi tuk timi te hi van chim ka duh i khat le khat thazaang peknak hin cucu biapi bikmi si ti te kha van langhter ka duh. I kan kan cathiang chung te kha van lut u si law The blood of Christ tiah ka ti i Jesuh Khrih thisen timi te hi van chim a duh i thisen hi kan pum cungah hin a khat dih. Second 23 ah hin kan kan thisen hi a zapi te kan pum dihlak tein vel khat in a vel khawh tiah thiamsang nih an ṭialmi ka relmi um. Thisen nih a kal lonak cu a fak i thisen a kal lonak cu a kan ṭam i thisen a kal lonak cu a zen zong in a zeng tiah an ti fawn. Cu thisen cu nunnak a ken caah khan a rak si. Cu thisen nih cun kan pum cung dihlak ah khan cawlcanghter khawhnak a pek caah khan a rak si. Nihin ni ah hin zeizong vialte hi a tuh an ser khawh dih. A lem mu a tak si ti lomi khi an ser khawh dih. Asinatein sizung ah kan herh bikmi um lo a ngah hrim lo timi cu zeidah si ti cun thisen kha a rak si. Thi hlut ding ti bia hin a tuh zong ser khawh a rak si lo. Cucaah cun nihin ni ah hruaitu vialte nih cell bantuk tein thisen bantuk tein Khrihfabu chungah second pakhat ah dihlak tling cikcek tein a kal khawh bantuk tein upat peknak ni hruaitu vialte nih upat peknak ding cawmi hruaitu vialte nih cu cell chung ah cun a luh khawh dih cun a dammi, a ṭhawngmi, a tli khomi, a nungmi Khrihfabu kan si peng ko lai ti hi kei cu ka zumhmi kha rak si. Voikhat cu India ram ah hin remarkable te an ti i philh awk a ṭha lomi zaṭha teinak pakhat a rak chuak. Cu zaṭha teinak pakhat a rak chuah tikah khan a mongpa kha an rak hal. Speed train timi le cun slow train timi tonnak khan a rak si i speed train a mongtu pa kha an rak hal i a timi cu kha kha zaṭha tonnak i lal sungah khan a lan a piahmi kha na hmu lo maw tiah an rak ti i ka hmuh ko tiah a rak ti. Na hmuh ko ahcun a thimi vialte mawhphurtu cu nangmah na si tiah an rak ti. Ya keimah cu ka si thiam hnga tiah an ti. Nangmah nih pei na mong cu nang cu dir rih ṭhing rih timi te a lan te pei an thlai a piahmi kha ka hmuh ko na ti fawn i na ran chih caah na tlik chih caah na pah dih hna cu ti an ti. A si lo, kei ka hmuhmi cu a san ka hmu lo ti. Kei ka hmuhmi cu ai hre nawn te si i duhsah deuh in van mong law lan ko ti pei a si ko cu, i ralring ko ti lawng pei si ko cu tiah a leh ve i mati si cun kherhhlainak kan tuah lai tiah an ti i an van kherhhlai taktak tikah alan te tlaipa nih cun alan cu a tlaih zungzal mi cu a tlaih ko. Sihmanhsehlaw ruah le thli lakah ni lakah a van chiah peng tikah khan a sanmi kha a san zongah chuak ti lo. Ai hranon pungsan te khin a rak chuak taktak i a sannak a thisen a sannak kha a van tlau dih i hi pei ka hmuhmi alan cu si cu tiah a ti an van zoh cio tikah a sanmi a rak si ti lo. Zumtu kan dirhmun ah van langhter ka duhmi cu Khrih thisen in ṭawlmi, Khrih thisen in nehmi nang le kei nih kan nun can a van sau deuh i zumtu kan nunnak kan nifatin te caan ah kan van kal thluahmah lio ah hin Jesuh Khrih thisen kha san ti loin a yawng hoi hna van an thlen ve cun kan nunnak ah hin thihnak a chuahpitu zong a si ko lai i kanmah hrimhrim zong kha chungkhar ah hnahnawhnak chuahpitu zong kan si ko lai i kanmah kanmah hrim zong zong nih khan minung midang thihnak dingah signal a piahtu zong kan si kho men ko timi te hi van langhter ka duhmi a si. Nihin ni kan temtuar bi hi a sau deuhdeuh ahcun a caan ahcun kan dirhmun hi a tlau kho tawn. A yawng kha a van i thleng kho tawn. Cucaah cun nang le kei cu Jesuh Khrih thisen nih mi fa, thisen in tlanhmi fa kan si bantuk tein cu thisen cu zeitik hmanh ah a rong a simi a yawng kok hlah seh ti hi van chim ka duh. Jesuh Khrih thisen cu man a ngei. Kan rak rel cia bantuk te khan kan pupa hna rodakmi zeitluk in dah san a tlaih lo kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thisen e tiah a van nolh ṭhan kha mu. Nihin ni ah Jesuh Khrih thisen nehmi cu zeitluk in dah man a ngeih ti cun kan nunnak zungzal nunnak tiang phaktertu rak si. Nihin ni kan ngeihchiah kan chawva vialte kan zoh tikah hin man a ngei maw a ngei e. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak phaktertu a si maw timi te hi biahalnak ah ngeih kan duh hna. Hika kan rak chuah hi zeicah dah kan rak chuah? Chikkhat te tonnak i chikkhat te Pathian biaknak kan rak chuah rak si lo. Zungzal nunnak khua kan tlawnnak lam ah lam a kan hmuhsaktu dingah nun a kan chimtu dingah cu ram phannak dingah kan rak chuah hi a rak si. Formality timi hi Khrihfa zumtu dirhmun ah hin um peng. Kan nun ah hin um peng. Keimah tel in mu. A min in timi hi Cucaah cun hi kan rak chuahnak hi a min in chuah si loin Khrih thisen in ṭawlmi kan si i Khrih thisen neimi kan si i mi luatmi kan si caah cu luatnak lam cu pal lo dingin hmailei kal kar hlannak ding caah kan rak chuah hi a si. A dang i kan rora le kan hmuhmi vialte hi cu chikkhat ah dih ding si i zungzal nunnak kha cu kannih kan caah hin timhpiak ciami a si bantuk tein kannih zong nih kan tinco cun cucu zungzal nunnak tincomi kan si tinak kha a rak si. Zohhmanh u sih, nihin ni ah kan ngeihchiah chawva san a tlaih lo ning hi, man a ngeih lo ning hi, kan dawt tukmi tahchunhnak ah van lak awkah vawlei cungpi zong nih an zumhmi Thlantlang khua zoh usih. Aa dawh tuk ko kan ti lio ah kan inn kan lo cu mitṭhep in au khar a dih ko. Cucaah cun hi hmuh khawhmi rora i rawh loin zungzal nunnak rora tu kha i rawh hna si ti kha pakhatnak ah van chim ka duh i cu a man sung bikmi thisen cu kan chungkhar ah i neh cio hna usih tiah ka duh i cu thisen aa nehmi cu Egypt ram i Israel miphun pawl zoh usih law an inn ka tungah a nehmi paoh cu an luat dih. Cu chungah cun hrilhfiah thiamtu pakhat nih a timi cu Judah miphun an si zongah an inn ka tungah thisen neh ve lomi cu an luat ve hlei lo tiah a ti. A pahnihnak ah van chim ka duhmi cu Khrih thisen sung i a ṭhatnak kha a rak si i Johan thawngṭha kuatkhat Johan dal khat caang sarihnak kan hmuhmi cu Jesuh Khrih thi nih khan sualnak vialte in a kan thianh e tiah a ti. Jesuh Khrih thisen nih kan sualnak vialte in a kan thianh e tiah a ti. Zeitluk mi van ṭha dah ka si. Hi pa misual pa hi Jesuh Khrih thisen nih dakaw a thianh cu. Zeitluk mi van ṭha dah kan si. Kan sual ko lio khan na kaw Jesuh Khrih cu kan caah a thi i cu thisen cun a kan tlenh cu. Cu thi le sa cu na kaw nihin ni ah hin kan tawnghtham ṭhan lai cu. Voi tam tuk cu fawi tuk in kan rak tuah i a man sung tukmi thi le sa hi parpavuan tuk in kan hman caan khi a rak um tawn. Kan sualnak hi kanmah le kanmah kan kan i hngal i kan ruahmi zong hi kan i hngal i kan tuahmi zong kan i hngal i Cu vialte a thenh cu cu Jesuh Khrih thisen cu rak si cu. John Johan thawngṭha dal riat cang 30 le cang linak a timi cu Jesuh nih a sualmi paoh cu sualnak sal an si tiah a ti. A sualmi paoh cu sualnak sal an si ee tiah a ti. Kan sualnak vialte in a kan thenhtu, saltannak vialte in a kan luattertu Jesuh a si. Cu Jesuh cu kan lungthin dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak kan pek lo ahcun amah cu ka khamtu le ka bawipa si ti kan cohlan lo ahcun a thisen in ṭawlmi kan si ve lo cun cu sal sinak in kan luat lo. Nihin ni ah zei sal dah kan tan? A leng kan hmuh khawhmi sal in kan tang tiang kan chim khawh men. Sihmanhsehlaw nihin ni ah ruahnak ṭhalo ka ngeih ahcun cu ruahnak ṭhalo sal cu ka tang peng ko. Mi kong ceih hmangmi ka si cun mi kong ceihnak sal ka tang peng ko. Nihin ni ah nahchuahnak hmangmi ka si ahcun nahchuahnak sal ka tang peng ko. Tuahsernak lei zoh sun nihin ni ah kuak ka zuk peng ahcun kuak sal ka tang peng ko. Khaini ka hmawm rih cun khaini sal ka tang peng ko. Zu ka din ahcun zu sal ka tang peng ko rih. Kan tuahmi a ṭhalomi sal in kan tang. Cucu kanmah tein voi tampi cu kan luat kho lo i Jesuh Khrih khamhnak thawng lawng in luat khawhnak lam a ngeimi kan rak si. Nizan ti ni ah kan u le he chikkhat te ah thawng inn chungah kan va thawng inn ah kan va kal ta i kan upa pakhat nih a chimmi cu a chung a ummi kan si cang i kanmah ti cun zeihmanh kan tuah kho ti lo. A leng ummi nih na kan tlangtlak kha ko hi timi te kha a chim i khua a ka ruahter ngai. Nang le kei zei sal dah kan tan? Zei dirhmun ah kan dir? Kan chungkhar ah kan fanu kan fapa, kan nupi kan vale zei sal dah kan tan? Anmah tein chuak kho ti lomi an um ahcun Jesuh sawmpiak hna usih. Jesuh Khrih thisen cu sualnak in luatnak a si i cu nih cun luatnak tling a kan pek lai. A donghnak bik ah van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih thisen au thawng ti si i Hebrew dal 12 a kan rak relmi kha a rak si. Abel thisen au thawng cu lehrulhnak, teirul chamnak thisen au thawng a si. Revenge an ti i Mirang nih cun lehrulh chamnak thisen au thawng a si i Jesuh Khrih i a thisen au thawng cu ngaihthiamnak a si. Jesuh Khrih thisen au thawng cu daihnak a si i Jesuh Khrih thisen au thawng cu ṭhawnnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah hin kan fa kan nau thisen au thawng hi nihin ni ah kan rampi thisen au thawng hi nang nih tah kei nih tah zei bantukin dah apply kan hman lai? Lehrulhnak in maw kan hman lai? Zumtu hna, vawleicung misual vialte hna a kan khamtu Jesuh Khrih thisen au thawng cu ngaihthiamnak a rak si kha. Daihnak a rak si kha. Cun ṭhawnnak zong a si kha zeitik hmanh philh hlah usih law timi te hi tuzing tuchun caan ah van sawm van chim ka duhmi a si. Napoleon nih Europe i ram i an map pi kha a van zoh i a timi cu a kutdong tein a sawh i hi a sanmi pakhat te ruang hin pei kei cu ka sungh hi tiah hi a sanmi te ruangah hin maw tiah a ti i a hrum ruangmang ti si. Cu ram cu zei dah si tiah England ram si i vailamtah tung te a sanmi tein aa rinmi te kha a rak si. Dawtmi zumtu nupa le nau hna, nihin ni ah hin a hleikhun tein sawm kan duhmi cu Jesuh Khrih thisen cu kan caah a herh bikmi a si. Jesuh Khrih thisen cu kan nunnak caah kan sualnak vialte in luatnak a si i Jesuh Khrih thisen cu lehrulh chamnak, teirul chamnak si loin ngaihthiamnak a si, daihnak a si, ṭhawnnak a si timi kha tuzing caan ah tuchun caan ah ka chim khawhmi siseh law kan chim kan relmi vialte a ṭha um cun Bawipa nih a thar in kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei.